alsaydın. Lan ne var lan? Aldın işte. Gobel. Yemek yerken mutlu oluyordum. Demek ki bana iyi geliyor. Bu işe gireyim dedim. Ama daha evvelden hiçbir fikrim yok. Mutfağa ne alınır, nereden alınır, nasıl alınır hiç bilmiyorum. Hemen geliyorum. Babam hırsızı yakalasın mı Cihangir? Canım, biz kalkalım mı? Nereye gidiyorsunuz ya? Daha çok erken. İskender Bey gelsin de. Lan! Ne demek lan soyulduk? Ha? Ben soyuldum lan ben! Bir kişi girdi içeri, uyduruk mobiletiyle geldi, sizi çökertti. Öyle mi? Kim geldi lan? İlk defa gördüğümüz biriydi. Buraya gel lan! Bu odaya kadar nasıl girdi peki? Buraya kadar gelince temiz sandım. İçi para dolu çantayla geliyor İskender Bey. Yok mu deseydim. Ama arkadaşlar şahit, sordum ya. Lan! Lan! Senin arkadaşını da, şahidini de tavuklara doğrarım lan! Bir kişi dördünüzü mü dövdü? Ha? Birden gelişti. Lan! Paralar nerede onu söyle bana. Kuruyu çıkışta aramışlar, para yokmuş. Lan yürü git! Belki para daha binadadır İskender Bey. Sonra alacaklardır. O ne demek lan?